esatu egy'ekikula ekyo era nga poliisi tutaddemu amaanyi gaffe gonna okulaba nga tumalawo obumenyi bw'amateeka obwo nga tukolagana wamu ne community. Bamwe ahari abatemirwe banja kutekyereza ebi baarabiremu. Ambuuza ati sente zirahi? Ngira nti sente tinyine sente. Asheka ati ati toine sente? Ati sente oziine? Nti tinyine sente. Agaba hariho baaga aho omu ntebe ei naabaire nyimukire nayo. Akyekingamu. Ayeereza enjambiya kuza kuntema. Hati naanye nsikabura ngiteeka aha maisho. Nteerwa omu nju erimu abantu. Ku yantemire enjambiya ishatu, atyo aigura abantu tibabirira ori ahari ahaiguru. Enshonga egi pooriisi negaruka egyekyerera abo abarikukozesa munonga ebitokooza bwongo. Tubutwale nti bubbi ate era butemu kubanga bayingira mayumba ne bakosa omuntu ali mu nnyumba gwe bagenze okubba ate era ne bamubbako ebintu ng'amasimu era ng'amasimu ge batinze otagetinga. Emitima ya baingi hati eine okutiina, tibakumanya eki bakuza kukurasaho. Tuba tutiinire nituraara nitureeba noraara eriisho oriteire aha mufuru ei waasibira omunda oraara noogireeba. Ahabw'okuba hati baahika kwigura orikumanya ngu waaraara okingire okashanga baakuhikire aha mutwe. Baashaba kugarukayo kwonka mpurira ntiinireyo, nimbaasa kugarukayo n'obutagarukayo. Pooriisi negaruka egira ngu ekyo nekyondooza eki baashangire nibateekateeka ngu abarikubaasa kuba bari enyima y'ebikorwa ebi nibaija omu tauni kanso omu bwire bw'omwabazyo. Gashakwa Ruth Nuwamanya.